Declaração Neha-Torres, diretor nacional Política, Cooperação, Ministério Saúde, Narciso Fernandes e Salão Leocácera e Couto, sexta semana, né? Narciso explica, emanai no alo nulo resin hat composto husi mani hat nulo resin hitu no feto tolo nulo resin hitu, mai husi hotel tolo nebe diferente, hanesan hotel Sakura Tower na insia, lesidere nain hat nulo resin ida. No hotel Leocase Hamutuk tolu nulu resin hat. Plano ne bem aqui é por volta 84 pessoas ne bem habitantes ne bem aquele ia quarentena fatin tolo tolos ohi ato belai halo desconfinamento vai a município tamba ia sampel balu ne bem a precisa almos confirmação então foi dané a mi retang ohi da derma kami foi retang informação usi sira laboratório nacional kata kita hem pendenti uituang para ato sira halo confirmação antes fofali mai mai be anteriormente ami lorong hele liuba ami simona resultado husi sira mai be ohin da der ate tetan de hang kata sei pendente antau ami tekniku iha terreno ami labele ultrapassa serviço balo ne be mak persija completa husi iha laboratório nia tuir informação ne be mak husi laboratório fome ami iha leukase mos iha balu ne be mak sampel fotiona iha ida urua i alen dene iha mos hotel Alisidere no mos iha Sakura tambe dene maka lolos hotel habitantes sir ne be hela iha hotel sene ohin lolos sai mai be tamba iha informasaun kata persija halore konfirmasaun ba ya sirenia amostra entau dene maka disijam sir hate tu ohi poin da derne ma misim di angkata pendenti lai labele sai leho di hengi resultado final abang obairua. Tuir dados nebe fosai usi Centro Integrado Gestão Crise e Haloron Sanulu Resinen Fulan Abril ne. Cidadão nebe halo quarentena hamutuk atus lima resin. Auto quarentena nainen. No iha ema rihun ida resin mak pasa ona husi periodo quarentena durante loron Sanulu Resin Hat. Cidalia Fátima, Jaime dos Santos, GMN.